Apakah bayeue kifarat salat nyan mazhab Syafi'i? Na dalam Al-Quran dan hadis, na geupeubuet lé para sahabat Nabi, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan peuet boh imam mazhab. Na pernah geupeurunoe kifarat salat? Na pernah geujak peudong tender bak kuburan ureuëng maté beuet 7 uroe, bayeue 10 juta? Nyang keu lom nyoe bawah laén na 15 juta lakée. Kamoe 10 juta mantong ka jeuet. Dak hana neuintat lé boh manok siteungoh matang pih hana masalah. Mam nyoe neuintat leubeh gét lom, peulom na rukok, nyan leubeh seumangat lom tabeuet ateueh kubu. Subhanallah, demi Allah, ini adalah pencuri-pencuri harta kaum muslimin dengan nama agama. Dum ureuëng gampông payah jak mutang gara-gara kifarat salat, payah jak mutang keunoe keudeh, teuduek utang gara-gara beuet ateueh kubu bayeue 10 juta, bahkan na nyang 30 juta. Meunan ka trok na ureuëng meuninggai, si ka trok jak peudong tender. Meundeh geujak jak su manoe manyét, jak seumayang manyét. Nyan hak seorang mukmin, bék talakée bayeue, haknya seorang mukmin itu. Seorang mukmin yang telah meninggal, itu wajib kita urusi mayatnya dengan kita mandikan, kita kafankan, kita salatkan, dan kita antar jenazahnya. Bék talakée péng bak manyét. Jak tagleng proyek bak kuburan manyét. Nyoe payah beuet ateueh kubu nyoe ngon le tadi. Ngon beurkah bacut kuburan nyan, bék bagah langsung geutanyoe pertanyaan lé malaikat. Ijak awak saboh teuk, padum ilakée ideh, 10 juta, kamoe 7 juta pih ka jeuet. Nyan hana payah intat kupi lé ri. Man dak intat kupi, leubeh jeuet lom, leubeh gét lom. Ijak saboh teuk, kamoe 5 juta jeuet cit. 50 juta 24 jeuem Al-Quran hana pernah maté. Kamoe beuet sabe, dan itu fakta. Bahkan sebagian anggota keluarga bertengkar di antara mereka karena terduduk hutang untuk membayar orang-orang yang ngaji di atas kuburan. Sebagian tempat bayarannya 30 juta, 20 juta. Demi Allah, ini merupakan memakan harta manusia dengan cara yang batil dan mengataskan nama agama Allah. Dan ini lebih jahat daripada koruptor. Koruptor ketika mereka korupsi, nggak pernah mengatakan itu agama, mengatasnamakan agama, nggak bawa ayat, nggak bawa hadis. Ini mencuri harta kaum muslimin dengan bawa Al-Quran, dengan menggunakan Al-Quran, menggunakan hadis, beuet ateueh kubu, kifarat salat. Beuh meunyoe beutôi na beuet ateueh kubu nyan. Na ureuëng meuninggai, geulakée bak droeneuh teungku ngon santri droeneuh beuet ateueh kubu, 7 uroe 7 malam, hana geubayeue, neutem? Hana tem. Maté neuh hana tem. Berarti nyan kon karena agama, karena péng neubeuet ateueh kubu. Jeuet nyoe na kifarat salat, jok keu keuluwarga droe mantong, jok keu aneuk keumuen. Pasti karu i gampông han jeuet, payah jok keu teungku. Beuet ateueh kubu, payah bayeue, aci meunyoe hana bayeue, maté han geutem. Sungguh, ya, sama dengan perbuatan sebagian ulama Yahud. Allah mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil." Wahai orang-orang yang beriman, banyak dari ulama-ulama Yahudi dan Nasara yang memakan harta rakyatnya dengan cara yang batil.